No, no, mai detto quello che non penso io No, no, mai fatto musica di merda io No, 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 mai No, no, mi chiedi di freddo Mi chiedi di roba Allora Questa mi serve No, non dirmi che l'ho buttata la candela vecchia Ti prego Eh, se non è qui Qua sicuro non c'è Eh, un bel problema Come facciamo? Ma sono così coglione da aver... Ma no, dai Figa, ho buttato la candela vecchia Sì, qua c'è il DR Non ci credo Ho buttato la candela vecchia Che rincoglionito Ma... Cos'è sta roba? Cos'è cazzo è sta roba? Boh E figurati se la mascherina non è appannata Grazie mille Eccolo dove stai andando te La lampadina forse è meglio mettersela in tasse Dov'hai? Porca caccia Oh no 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 Ciao No, sono venuta adesso Sì, sì Sì, sì Ma che cazzo vuoi? Devo far la pipì Chi? Ce l'ho qui Eh, e tieni là Allora, devo far la pipì Quindi dobbiamo cercare un bar Sì Sì, qua Ora, devo farla Ho la pipì Allora, devo farlo Un bar Sì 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 Sai un bidone del vetro? Poi il vetro è l'altro, non si è fatto a scontare Ah Ecco qua Andiamo a vedere le gomme per il booster Prima del bagno sulla... Ah, eccole qua Guarda che belle Una e due 120 e questa è 130 quindi Esattamente Guarda che belle Con tutti questi pelucchi che se ne andranno subito Belle, belle, belle Oddio No, che questa mi casca dentro Una qua E l'altra qua Filtering Tra una macchina e l'altra Filtering Porca t***a mi sono sentito chiuso tantissimo Che bordello di gente Eh, mi hanno chiesto di infennare Ah, le mani di nuovo congelate Ah già che non c'ho cavalletto Mi dimentico sempre Che freddo che fa Ok Mh, no Che è un cazzo Adesso, ok Sì, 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 sì Spero che questo video vi sia piaciuto Io sto morendo Non so se si vedono le mie mani Ma sono rosse Da Il freddo Un salutone Un bacione Ciao amici Ciao amici